Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. I pueblo di Kòrsou un felis Anochi, awe un bia mas den e programa di Movementu Futuro Kòrsou, Un Mihó Kòrsou Ta Posibel. Pero manera e jingle di Reforma mes ta bisa, Un Mihó Kòrsou kaminda bo tin esnan ku bo vota p'e ta goberná bo, no kontrario. Ha? Shownan un felis anochi, un bia mas danki pa permití nos drenta den boso kas, den boso outo na e momentunan aki riba kaya òf den boso ankuna di trabou kaminda ku e radio ta sintonisando Radio Mas 99.7 òf esnan ku tras di internet ta siguiendo nos riba nos kanal di MFK kaminda bo ta bai na mfk.cw Dus www.mfk.cw Anto bo ta weta e boton MFK TV, bo ta klik riba dje i bo ta skucha i sigui nos live for di studionan di MFK. Òf bo ta bai na gerritschotten.com anto bo ta klik riba MFK TV i bo ta wak nos live for di e studionan di MFK. Di mes movimentofuturokòrsou.com, movimentofuturokòrsou dot org. Movementu Futuro Kòrsou dòt nèt, ku ta tur nos puntonan di akseso riba internèt pa bo por sigui e desaroyonan ku tin rondó di polítika aki na Kòrsou. Pasobra, ya, ta un movementu polítiko nos ta, esei ta lokual nos ta kome i bebe tur dia. Shownan awe kaya nombrá na Margaretha Apostel Chano Margaretha, ha? Ya, bo ta sa koe? Ocho di februari di suebe 58, pa prome bia den nos Eilandsraad, Konseho Insular, den pasado, a papia papiamentu pa prome bia den historia. Gezaghebber Michael Gorsira a purba stroba señor Margaretha di papia papiamentu, Pero señor Margaretha tabata ta konsiente ku su votadónan mester por komprondé den nan idioma kiko e ta papiando na nòmber di su pueblo den e órgano ku yama parlamento. Awor bo ta papia hulandes, anto bo pueblo no por sigui bo. Bon por papia papiamentu. Wèl, awe famia Margaretha na honor di nan tata, nan opa, nan ruman, nan primu, nan famia, nan amigu, Awe na na Rooi Santu un kaya haña nòmber di señor Chano Margaretha ku ocho di februari di 1958 pa promé bia papiamentu a wòrdu papiá den e órgano ku tabata ta e órgano mas altu di gobièrnu di Kòrsou ku den e kaso ei tabata ta Eilandsraad. Awe, 57 aña despues, Jeff, awe bo ta papia papiamentu pero bo no mag di papia, nan ta sera bo mic. Awe Michael Gorsira gezaghebber no t'ei, awe ta Mike Franco t'ei. E ta sera bo mic pa bo no papia. Nos ta papia papiamentu, pero bo no tin mag di papia. Nan ta sera bo mic i nan ta expulsa bo for di den salanan di bo organo. Wak, si mi no mag di papia den mi sala kaminda pueblo a buta mi pa mi represent'é, anto ta unda mi tin ku hasi lokual mi trabou ta di un parlamentario. Wèl, 57 aña despues, t'esei ta lokual nos ta lidia kuné akinan na Kòrsou. Un parlamento, un demokrasia kompletamente sekuestrá dor di Partido Pais, presidente di parlamento apuntá dor di Partido Pais, señor Mike Franco, ku ta simplemente sekuestrá nos demokrasia. E no ta yama reunionnan den 14 dia. Tin reunionnan ku tin 60, 100, 200, 300, 700 dia bieu den su skochi, simplemente no ta yama nan. Tema di hospital, Shonnan masha dia tin un reunion yamá for di febrüari 2015. Bosan sa ki ta pasando awor aki? Tur hende ta bai Panamá otro siman, p'esei no ta bai tin reunion públiko. E siman aki atrobe no ta tin reunionnan públiko pasobra, I don't know, tin vakansi, mi sa. En bes di e halen su achterstand ke tin, e yama tur lider di frakshon puntra nan. Awe nan a yama mi meinta trempan, Señor Schotte bo ta bai e apertura di e e bòrchi, e kaya na nòmber di señor Chano Margaretha? Mi di ku nan, mi ta laga boso ansa mas atari. Bo bo ta zet den un personal di Griffie no pa yama kos masha importante. Great, mi ta respetá awe i mi ta kontentu pa famia Margaretha ku awe nan tata, nan ruman, nan primu, nan opa, whatever Margaretha tabata pa nan, nan amigu, awe nos ta rekonosé ku nòmber na su kaya. Un kaya na su nòmber. Pero e problema ta e trabou di e parlamentario awe no. What about bo yama wak ku tur lider di frakshon ku nos por tene un siman ku no ta di reunion nos por tene reunion pa nos halen e achterstand ku tin. Reunion pendiente riba Banko Sentral ku miembronan di Raad van Commissaris. Reunion pendiente ku Ben Whiteman over di Sehos. Reunion pendiente over di e kamaranan digital di Inspoor, China Gate, di Alex Osaria. Unda e reunionnan a keda? Otro siman atrobe no tin reunion. Paso tur hende ta bai Panama. Despues atrobe bo tin un siman ku no tin reunion paso tur hende ta bai Hulanda. Shonnan, kiko ta mas importante? E reunionnan na Panama ku e reunionnan na Hulanda òf e reunionnan pendiente ku tin aki na Kòrsou den nos parlamento? Anto segun mi, pueblo, koregí mi si mi ta fout, segun mi nos trabou ta akinan na Kòrsou den parlamento di Kòrsou. No na Panama, no na Hulanda. Pero, aparentemente, unu. Awe, 57 aña despues ku señor Chano Margaretha papia papiamentu pa promé bia, bo di maki papia den parlamento, bo mic ta wòrdu será, òf bo ta wòrdu ekspulsá. Kontra di tur regla, eh? Bulando tur tipo di regla ku tin. Bo ta maginá bo ku si no tabata tin regla kon un presidente ta kita palabra di un parlamentario? Ta tur dia un presidente di parlamento ku semper ta di koalishon lo sera e mic di esun ku ta den oposishon. Klaru to, pasobra ken tin kritika na e gobièrnu? Sigur esnan ku ta den oposishon. Ke men, pa bo silensiá parlamento di kritiká e koalishon ku ta sostené su gobièrnu den fòrti, e presidente lo aktua di e forma ku e ta aktuando últimamente. E no ta yamando reunionnan públiko i E ta sera mic di esnan ku ora nan papia den parlamento e kritikanan en todo kaso den nan direkshon nan ministernan i nan mes ta asina intolerabel na nan konsepto ku nan ta hasi uso, mal uso, di reglamento di òrdu ku no ta eksistí. Pero Un pabien n'e famianan i goso ku e kaya na nòmber di Chano Margaretha awe ta duna rèspèt n'e trabou i sin duda e e kurashi ku señor Chano Margaretha ta tin 57 aña pasá pa papia nos idioma den e kuna di demokrasia e órgano mas altu di nos pais. Ku awe e ta esun mas altu pero esun sin ningun klase di efekto, pasobra mayoria i e presidente di parlamento por sekuestrá e demokrasia manera ta sosodiendo awaki 28 luna largu den parlamento. Awe hopi kos shonnan, hopi tape shonnan prohibí pa lubidá. Tin mas kos, shonnan. Santa sa, aparentemente tin un minister di e koalishon aktual a traha kiko, 15 apartament somewhere pariba aki, i pariba i Kòrsou aki. Anto parse empake kontratistanan. Hopi apartament e minister a laga traha. E ku su papa. E informashonnan ku ta drentando, aparentemente mañan ta bai tin un un breaking news realmente riba un kos ku ta sosodiendo rondó di un minister den gabinete Asjes n'e momentonan aki. Ke men mañan nos tur ta pendiente p'e notisia aki, ta ta kon e kos ta hinká den otro. Anto. Bon, e minister aparentemente e tin un lump sum grandi i somewhere ku a buta ku e por a invertí den un tereno i tambe traha, amo, diesinku apartamento, amo, dushi, amo. Penshun ta reglá e ora, ha? Aki un ora bo kabi paga tur e gastunan aki, despues ta sinta kobra e hür di e apartamentnan aki lokual e ta produsí. Bon, bon penshun. Pero ban wak kon e kos tin ka den otro mañan, m'a komprendé ku lo tin informashon. Pero awe shona nos a prepará speshalmente pa boso un programa i nos ta bai bèk den tempu, pasobra manera m'a bisa boso awor ta e prohibí pa lubidá kon henter e kos di hospital eigenlik a nase. Anto nos ta bai bèk den e momento den aña 2013 ku e moshon di Pueblo Soberano pa bòltu kashaka, si, bòltu pasobra ta bòltu na a bòltu, i por ta promé ku nos bai na e momento di moshon ei, skucha kiko Ben Whiteman a deklará públikamente den medionan di prensa. Skucha esaki. Pero normal, e desishon no ta nos a tum'é, ta Parlamento a tum'é, pero m'a duna mi punto di bista kua ta e diferente argumentonan pa kual ami ta kere ku e opshon ei anto ta wor aki nan. Laga mi divulgá un otro kos ku mi no a bisa te na e momentonan aki, dia ku m'a wòrdu yamá na desèmber pa duna un man, M'a pone dos kondishon riba mesa, anto un di nan tabata e kondishon ku mi no ta kere den e opshon di Amstel. Esei ta promé ku m'a drenta den e diskushon. Ok. Bo a tende bon? Si bo no a tende bon, na mi ripitié. Skucha. Pero normal, e desishon no ta nos ta tum'é. Ku e opshon ei anto no ta wor aki nana. Laga mi divulgá un otro kos ku mi no a bisa te na e momentunan aki. Dia ku m'a wòrdu yamá na desèmber pa duna un man, m'a pone dos kondishon riba mesa, anto un di nan tabata e kondishon ku mi no ta kere den e opshon di Amstel. Esei ta promé ku m'a. Mi no ta kere den e opshon di Amstel. Ben Whiteman ta atmití na un programa, un talk show di atardi, ku el a buta komo kondishon p'e bira minister p'e partido Pueblo Soberano, ku e no ta kere den e opshon di traha hospital nobo na Amstel. Kiko ta pasa despues? Ban n'e momento cu den Parlamento e coalicion di Pueblo Soberano, Partido Pais, Partido Nacional di Pueblo y e asiento horta di Partido Par, Glenn Sulbaran, ta pasa un mocion pa bay otra banda. Scucha. Kòrsou den su reunion públiko di 11 di aprel 2013, konsiderando ku den kaso di konstrukshon di un hospital nobo na Kòrsou mester hasi un eskoho ku realmente ta alsa kalidat di kuido i kumbiní henter komunidat di Kòrsou, Minister demishonario di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa dòkter Whiteman a logra di envolví tur aktor di kuido i den un término relativamente kòrtiku Yega na konsenso riba e funshon hospitalario ku Hospital Nobo di Kòrsou mester tin. Usona entretantu ta persistí i a firma un kontrakt ku e kontratista Ballast Nedam pa prepará e tereno di Isla Skada, esta Amstel, pa konstrukshon, traha un diseño detayá i un plan pa ehekutá e konstrukshon apesar i sabiendo ku e konstelashon polítiko aktual su eskoho ta otro. Usona ta nenga di duna Minister Whiteman e transparencia necesario como e minister cu na nomber di Gobierno di Corsou actualmente ta encarga cu construccion di hospital nobo door cu Usona no ke pa Minister Whiteman y of expertonan cu e apunta mira y of haña copia di contract firma cu Ballast Nedam. Esaki ta inaceptabel, mirando cu actualmente ta Minister Whiteman na nomber di Gobierno di Corsou ta e dunador di di encargo oficial, esta formele opdrachtgever. Entretanto a sali na cla cu tin interes serio di parti di diferente grupo local y. wòrdu invertí den enseñansa, deporte, ekonomia, trabou i e infrastruktura sosial di barionan rònt Kòrsou. Gobièrnu por hasi e kambio, esta adaptashon, di presupuesto aki den e próksimo presupuesto supletorio. Ta disidí ku Gobièrnu di Kòrsou mester eksigí pa den kuadro di transparensia i responsabilidat gubernamental, Minister demisionario Whiteman haña kopia di kontrakt firmá ku Ballast en Dam. No tin sosten di Parlamento di Kòrsou pa konstruí e hospital general nobo riba e tereno di Isla Skada i ku Parlamento su preferensia ta pa gobièrnu na promé lugá trata na yega na un akuerdo ku CEOS pa konstruí e hospital nobo na otra banda. Parlamento lo tene tantu direktiva komo gerensia di Usona i su miembronan individualmente responsabel pa tur gastu hasí si Usona sigui ehekutá trabounan relashoná ku tereno di Amstel. Parlamento lo hasi uso di su derecho presupuestario pa dun pa den e kuadro aki realisá ku gobièrnu ta invertí e fondonan ku aktualmente ta aloká den presupuesto 2013 pa traha e hospital nobo den enseñansa, deporte, ekonomia, trabou i infrastruktura sosial di barionan rònt Kòrsou. E moshon aki keda firmá i entregá pa miembronan Wiels, Córdoba, Cijntje, Asjes, Wilson, Rosalia, Moses, Franco, Davila, Sulvaran i Leo. Bo a skucha? Bo a tende ken a firma e moshon? Unu, pa minister haña kopia di e kontrakt di Balas Nedam. Dos, tende bon, dos, mi ta ripití, bo a skuch'é? Dos, Preferencia di e coalicion ta pa traha hospital na otro banda. Shownan awe na perde caso den corte no. Awoki bo ta tendiendo cu hende si no ta señora ta Suzy Römer a perde caso. No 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 shownan. Gobierno, Gabinete Asjes, Coalicion di Pueblo Soberano, Partido Pais, Partido Nacional di Pueblo ke asiento horta Glenn Sulbaran, nan a perde caso den corte. Esaki ta e efectonan di e decisionnan robes tuma En bes di a traha e hospital, gewoon riba e tereno blo bashí ku tin pará akinan na Nieuwe Haven. That's it. Pero prohibí pa lubidá, paso tin mas tape pa bo tende kiko tur a sosodé di ei. Pasobra bo ta kòrda bon, no? Dikon señor Daniel Hodge a entregá retiru di gabinete Hodge? Bo ta kòrda? Tende pa bo ku a lubidá ta dikon. Tende bon. Skucha bon. Lo ehekutá esaki. Di ku bisa ta konosí ku un moshon ta un deseo di Parlamento, un deseo ferviente, anto. Un moshon ta konosí hopi bon ku un moshon di Parlamento ta un deseo di Parlamento. Esei Daniel Hodge a kabi bisa. Sigui skucha. Lokual gobièrnu lo hasi den un kaso si ta konsiderá e moshon seriamente pa ehekutá esei tambe. Daniel Hodge di, Lokual gobièrnu lo hasi ta konsiderá seriamente e moshon di Parlamento. Naturalmente gobièrnu lo hasi uso di e konsehonan ku e lo pidi tambe riba e moshon. Pero, Hodge a splika duidelijk ke lo pidi konseho hurídiko rondó di lokual e moshon di Parlamento ta pidiendo e promé ke implementá e desishon. Sigui skucha. Pues, na e momento aki nos por bisa ku nos lo ehekutá e moshon ei sin mas. Nos lo manda pa buska konseho riba dje, lokual ta usual, i mirando ku ta un deseo ferviente di Parlamento, Nos manera nos bisa tambe ku nos a elevá e desishon na nivel di Parlamento, nos lo konsiderá seriamente pa ehekutá e desishon. Bo a tende? E no lo ehekutá inmediatamente e moshon. E lo warda promé e konsehonan hurídiko, ku ta usual, promé ke bai over na ehekutá e moshon. Pero kiko tur a sosodé? Tende un momento krusial ku tabata tin den reunion ei na aña 2013. Na momento ku tur hende a bòltu. Tur hende a bòltu, shonnan. Defuntu ku tabata papia over di tereno di Amstel. A kritiká tur e krítikonan ku ta papia ku un tsunami lo tumba e hospital pasobra ta riba un tereno bashá no Loga a bin resultá ku ta un schiereiland, Schaadeeiland ta e tereno na Nieuwe Haven, no ta un tereno bashá yená den bahia di Nieuwe Haven no shonnan, ta un schiereiland. Semper e tabata t'ei. Semper. Nos a buska historia di e isla aki pa tur esnan ku a pretendé di gaña ku ta un tereno yená. Awor, tereno yená mes ta kaminda tin McDonald, kaminda tin Kentucky awor aki den Saliña. Esei ta terenonan yená. Nan a bai boy awa? Un tsunami a dal Kentucky of McDonald? No tòg? Pa un tsunami yega no te na Kentucky of McDonald, bo sa kuantu kos tin ku sosodé? E mester a dal kosta zùit tòg promé. Wak shonnan ta tantu kos nos a tende di esnan krítiko riba tereno di Amstel pa trata na kibra e kos. Anto mi ta kòrda kon defuntu a defendé e desishon di Gabinete Schotte over di e tereno di Amstel. Pasobra nos tambe a konsiderá Otro banda, den e dieseis terenonan ku señor Charles Cooper komo minister a presentá, pero nan a presentá nos ku nos mester a kumpra Winkelcentrum Colon, ku nos mester a kumpra edifisionan dilanti, ku nos mester a wak e rapòrt di TNO ku tabata desakonsehá trahamentu di hospital den otro banda, pasobra esaki lo krea asina tantu vuilconstructie, bouwconstructie durante e proseso aki ku un hospital djis den banda, ku diferente otro puntonan krusial. Ku nos mester i mas tereno, nos lo mester a sera Hamelberg. Nos a desistí. Pero pa kapricho, a bai tòg otro banda. Pero tende kiko mas señor Daniel Lodge a pidi e anochi ei den Parlamento na aña 2013. Prohibí pa lubidá. Gobierno lo sostene e mocion 100%, pero ke pone si un punto acerca. Gobierno lo sostene e mocion 100%, pero, pero, tende pero, tende pero. Den kuadro di deugdelijkheid van bestuur, Gobièrnu lo kier a añadí un punto abou na e desishon kaminda ku ta pone serka ku miembronan di e gabinete aki lo wòrdu eksonerá di posibel claim òf claimnan a konsekuensha di e moshon aki di Parlamento. Danki, señor presidente. Bo a tendé? Bo no a tendé, no? Deugdelijkheid van bestuur, e ke agregá, pero. Aki lo wòrdu eksonerá di posibel claim òf claim. Eksonerá. Señor Daniel Ocha pidi p'e gabinete haña un eksonerashon di konsekuenshanan finansiero di tuma e desishon di bai otra banda ku lo por tin pa su gobièrnu. E ke un vrijwaring shonnan. Anto bo sa unda Colon a kima? Colon a kima den e skina di coalicion. Esaki a buta cu Daniel Hodge a entrega su retiro. Pasobra nan a lag'e sa cu e managernan di e team di baseball ta sinta den parlamento. Anto ta nan ta bisa Hodge y tur e ocho ministernan sobrá ki ora nan por bati un toke of ki ora nan tin mag di swing pa bati of purba bati un home run. Tende kiko a pasa despues? Djis despues ei kiko a pasa? Danki, señor presidente. Señor presidente, e ta fácil. Den política, sea bo ta político, no político, profesional of no profesional, en ta existi vrijwaring den política. Den política, señor presidente, bo tin sosten di Parlamento y esey ta nifica cu Parlamento ta duna direccion. Anto ta sea bo ta sigui e direccion of, señor presidente, bo tin cu saca bo conclusion. T'esey ta gobernacion. Awor, señor presidente, esaki no ta un deseo. Mescos cu Parlamento si ta shaf. Nos tur por a mir'é, nos por ta di acuerdo of no, pero ministernan demisionario despues cu nan a disolve Parlamento worde manda cas y reemplaza. Ke men no laga nos hiba e discusion aki. Señor Presidente, esaki ta un ordo. Ami ta bis'é flat. Mi ta djis referí na e último dictum. Parlamento lo hasi uso di su derecho presupuestario pa sòru pa invershon sosial den e pais aki. Anto ta bai sosodé durante e próksimo presupuesto supletorio, señor presidente. Gobièrnu lo por hasié òf si no Parlamento ta hasié via di un amandement, un kambio, un adaptashon di presupuesto. Ke men esun ku ta bisa esaki ta un deseo, mi ta sugerí pa lesa e moshon aki bon. E moshon aki ta unu históriko, pueblo a pidi klaridat i pueblo a haña klaridat. Un desishon a keda tumá dor di e órgano di mas haltu den nos demokrasia i pa salbaguardiá e posishon di negosashon, no a bisa ku ta bai otro banda, a bisa ku e preferensia ta pa bai negoshá i trata na yega na un akuerdo. Anto asina ta salbaguardiá e posishon di negosashon. Nos ta bai pro, pasobra e moshon aki ta históriko. Danki, señor presidente. Ata e moshon históriko. Un kaso pèrdí den korte a ordená bo pa bo para e lokual ku bo tabata bezig kuné, derumbando edifisionan monumental, pero bo por a tende. Daniel Hodge saka bo konklushon. Daniel Hodge esaki ta un òrdu. Te esei a pasa. Boso ta kòrda kiko defuntu a bisa? Ate aki. Prohibí pa lubidá shonnan. Señor Presidente. Señor Presidente, e moshon aki ta simpel, anto nos ta bay wak pasobra den historia, señor Presidente, nan no ta kòrda esnan ku a kore, nan ta kòrda esnan ku a stand the heat, anto handle kos. Un general hopi konosí i legendario den Segunda Guera Mundial, MacArthur, a bira célebre pa su palabranan, Damn the torpedoes, full speed ahead. Dikon? Pasobra den bida esun ku no riska no ta gana, señor presidente. Anto tin dos tipo di hende, un ku ta bai dilanti ku estafa, tiramenti pará, usurpashon di personalidat i triki ku mentira, Anto unu ku ta tuma e riesgonan nesesario pa un bon fin, anto mayoria bia Dios mes ta kompañ'é ku bon resultado. Pasobra ta keda probá ku ora bo kanda e kaminda di lus i kanda e kaminda di hustisia i bèrdat sin chanchuyo, ku metafísikamente bo mes ta yama elementonan positivo den bo direkshon. Anto nos ta bai demostrá esei. Nos ta bai demostrá esei i nos no ta spanta pa spanta mente di zumbi ku vrijwaring ku kos. Si tin hende pa dal hende palu henter nan bida, anto sin spanta, anto ainda nan ta e papia ta yora ku e ta vota ku kiko, laga e nèkò. Esnan ku ta gana den bèrdat mester ta mas fuerte ku esun ku a biba henter su bida dal hende palu ku esnan. Danki, señor presidente. Bo mes a buta un Prome Minister. Taba scohe Daniel Hodge. Taba bin cune? E anochi a bira un anochi di caba cu Daniel Hodge. Cu di vrijwaring, wak zumbi, saca bo conclusion. Nos ta dispuesto di tuma riesgonan necesario. Shonnan, pueblo, scucha mi bon. Bo ta weta e riesgonan necesario cu a wordo tuma p'e capricho di traha hospital den otra banda, kiko ta bezig ta haciendo cu bo pais? Retraso tras di retraso, complicacion tras di complicacion. Cumpra un edificio di un centro comercial pasobra bo tabata sa cu e tereno e hospital pintá, entregá, aprobá dor di Gabinete Schotte no ta fit riba e tereno di Hamelberg. Bo tin ku tuma tur e debenan over di Sehos. Bo tin ku likidá lokual no tabata planiá pa likidá na debenan finansiero. Bo ta obligá anto bon por bai otro un kaminda. Dikon? Pasobra bo kapricho di traha e hospital den otra banda tin bo awaki den un catch double 44. E kokin ta catch 22. E koki ta un catch double 44. Dikon? Di tur banda nan ta blokeá. Si nan no tumba e terenonan pa nan por duna mas tereno pa Balas Neidam por traha hospital, Balas Neidam ta dal na un claim miyonario pa nan por en todo caso hustifica nan retraso. Pasobra ta nan falta ku nan no por traha. Ta gobièrnu su falta ken por deliver un tereno. Pero ta gobièrnu su falta for di un prinsipio ke tabata sa ku e no tin un tereno apto pa traha e hospital. Anto tur esaki ku un orígen. E kondishon di Ben Whiteman pa e bira minister ku e no ta kere den e proyekto na Amstel. Dos, defuntu ku a bòltu pa interesnan di su koalishon nobo ku el a forma pasobra kiko a pasa, so ta prohibí pa lubidá, tende ken a kampañá den kampaña elektoral di 2012, kiko tin ku pasa ku hospital nobo. So bo a kere nos a lubidá? Nos te awe pa kòrda bo delaster un detaye. Kerido pueblo, konstrukshon di un hospital nobo ta un prioridat pa Partido Pais. I pa Partido Pais ta importante pa e hospital nobo keda den kurason di Otrabanda. Den Otrabanda pasobra asin'ei nos por konstruí e hospital mas barata i nos por kuminsá us'é mas lié. I den Otrabanda paso abo ku no tin transporte propio por kue un bus i yega fásil. Ba tende mentira? Mas barata i mas lié. Na unda shownan? Na Amstel bo ta tin no di kumpra sentro komersial di Colon, ke men lo bo no a gasta 18 mion. Na Amstel su tereno bo ta tin no di kumpra tereno di Hamelberg. Bo sa dikon? Pas'e tereno di Amstel ta di gobièrnu. Ta un tereno duná na erfpacht 50 aña pasá den erfpacht. E ta di gobièrnu. Aqualectra cumprele, gobierno bisa Aqualectra, ey warda, ki bo ta bay traha riba tereno di Amstel? An un edificio. An ba drenta den un locura multimillonario di traha edificionan nobo, anto bon tin cen pa cumpra machine nobo, bo ta blo huur Aggreko, warda, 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 unda bo prioridad ta sinta? Ta asina nos a papia ku nan. Unda bo prioridat ta sinta? Bo ta preferá di traha un edifisio nobo? Bo, no, no, wara, wara, wara. Nan no ta bai traha un edifisio nobo. Nan ta bai laga un grupo traha un edifisio nobo pa nan bai hür e fenan pa diesinku aña. Nos di nan, wanta, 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 wanta. Aki den e pais aki bou di mi gobièrnu no tin fiesta ku plaka di pueblo. Kuminsá buta bo kosnan na òrdu. Fe ora bo tin 80 generator di un megawatt ta hür for di un kompania den eksterior, ta pasobra bo no tin kapasidat lokal. Ki dia bo ta atendé bo situashon di koriente lokal promé ku edifisio? Anto ki nos a hasi? Nos di ku nan shownan e fiesta, e koko bosan ker a hasi riba e tereno di Amstel no ta sigui. Anto, ok, bosan a kumpra e tereno? Warda! Gobièrnu tin tereno pa duna bo. Ki bo mester? Kuantu hektare? Kuater? Sinku? Ocho? Bosan sa, pueblo, ken ta e doño di mas tantu tereno na Kòrsou? Bo sa kon e yama? Bo gobièrnu. Unda bo mester e tereno, Aqualectra? Unda ku bo pidi mi tin. Dus, ban bèk na kosnan sensato pa nos komunidat. Bo problema no ta un edifisio nobo. Bo problema ta un tereno ku abo, en todo kaso, No tin mester awor aki pa traha un edifisio no. Bo mester kumpra mashin, anto bo mester invertí den teknologia moderno. Bo tin ku stòp di traha energia, koriente pa e pais aki na e manera mas karu. Ta esei tabata e opdracht. Bon, shonnan, tereno di Amstel a bin den disposishon di gobièrnu. Usona su ekspertonan a bai wak e tereno di Amstel. E hospital ta fete inanan si of no. Anto nos hay un conseho despues di bur despues di boor proefnan cu a wordo haci, despues di tur analisis a wordo haci, si, e ta fet riba e tereno di Amstel. Si, e parkeerplaats tambe ta suficiente. Si, e 5.3 hectare di e tereno di Amstel cu ta un schiereiland cu ta existi mil aña, e ta apropia pa traha e hospital nobo. Mi ta tin ku kumpra Sentro Colon riba e tereno di Amstel pa traha e hospital? No. Dus ya kaba, 18 mion florin mi n'ta tin no di gast'é. Mi ta tin ku kumpra Hamelberg? Tampoko. Mi ta tin ku eksonerá Sehos, un fundashon di tersera ku tur su debenan di belasting ki tin di pasado? Tampoko, shonnan. Pero ora bo drenta den tereno di Sehos, kaminda Sehos tin tereno, anto bo tin mester di dje pa bo kapricho di traha hospital. Den otra banda, bo tin ku bai na amen di stichting di Sehos. Anto ate aki, ate amen aki. Pero ate golpi. Anto ata e konsekuenshanan, e riesgonan. Bo tende ki defunto bo a bisa hoy? Nos ta dispuesto di karga e riesgonan nesesario. Bosan ta haña ta pòrnada, Daniel Ocha pidi vrijwaring. E ta tin un tiki mas kòpi kòpi ku nan tur idenan sintá, ke ta hole, problema ta bin djaleu. Ta esei a pas'é. Ta p'esei el a pidi vrijwaring. Pero bo a tende kon a kaba kuné? Pero bon kabi tende ta dikon mester a traha hospital den otro banda. Paso shonnan hendenan ku ta sintá den e koalishon aktual a kampañá ku hospital lo sali mas barata i lo ta kla mas lié na momento ku traele den otro banda. I un pida tape mas aki. Skucha. Tin hopi diskushon andando tokante di hospital i lokual básikamente m'a trese dilanti ta ku mi ta kere lokual mayoria di nos pueblo ke sa. Kiko ta bai pasa ku hospital? E ta bai bini na Amstel? E ta bai bini na Otrabanda? I ki dia hospital ta bai kuminsá? Mi ta kere ta esei ta e puntonan ku ta verwagt awe den parlamento. I ami a bis'é bon kla pa nos frakshon, Hospital no por bini na Amstel, tin masha hopi splikashon tékniko ku no mester bai revisá mas. E mihó opshon ku tin te awe riba mesa ta e base di Seahorse, kaminda ta bai sigui segun e skema di konstrukshon inkremental i nos ke pa mas pronto posibel duna e señal pa e promé piedranan kuminsá keda poné riba otro. Hasta e promé piedranan, no riba otro, esunnan ku nan a sloop, ku nan a pèrdè kaso den korte, anto awor nan tin un but di un mion. Pero e but di un mion no ta e kos serio, bo tende? E kos serio, pueblo, pa bo, ta ku bo hospital ta saliendo mas karu di lokual e tabata presupuestá. Anto e konsekuensha ta bin bèk pa bo. Sí, e ta bin bèk pa bo. Aki tres aña, òf kuater aña, òf sinku aña ora e hospital ta kla, E olefante blanku ta kla. En bes di el a kosta doshen mion florin, el a kosta sinkushen mion florin. Anto pa bo drei su operashon ta kosta bo, dus pa bo paga e debe bèk, pasobra ta un lening a hasi na Hulanda via di bononan, bo tin ku paga pa luna mas tantu aflossing. Ta mesun kos ku e lening pa bo traha bo kas. Mas bo tuma, Mas bo tin ku paga bèk, mas peso bo tin riba bo lomba mensualmente. Wèl, asina ta bai ta ku e hospital nobo tambe. Pero bo san sa kon e hospital nobo ta haña su sèn? E ta ñele via di e pashènt su tarifa ora e ta drumí riba e kama den hospital. Dus ku otro palabra, e hospital nobo su operashon ta bai eksigí si e tarifa pa drumi den hospital awe ta na nuebeshen florin pa anochi, Nan ta bai pidi p'e bira 1400 florin òf 1500 florin pa nochi, e leegtarief. Pero pa mi por paga e leegtarief, mi mester tin mas sèn den e fondo di salubridat. Anto pa mi tin mas sèn den e fondo di salubridat, bo sa ken tin ku paga mas? Abo. Abo. Bo ta bai tende ku bo tarifa di 10% djawe mester bira 19. Dikon? Pasobra mester di mas sèn den e fondo. Lo bo tende ku e fondo no ta solvabel. E fondo no tin sufisiente sèn pa por karga gastunan di kuido médiko. Dikon? Pasobra Alex Rosaria, Ivar Asjes, defuntu, henter e koalishon, Humphrey Davelaar, nan tur, Glenn Sulbaran ku a hòrta e asiento di Partido par, nan a tuma un desishon na aña 2013. Bo ntende ki di? Tin masha hopi aspekto tékniko pakiko no por traha hospital riba e tereno di Amstel. Ban serio. Kua di nan? Kua asina? Ah? Ku mi tin ku sloop un edifisio monumental riba e tereno di Nieuwe Haven? Dja unda e tereno monumental ta? Splika mi, Nieuwe Haven ta patrimonio mundial di UNESCO? Tin un edifisio monumental? Chris, ki tin einanan? Shonnan, pueblo, ki tin na Nieuwe Haven? Tin mortuarium ku la la bieu ku ta monumento di patrimonio mundial? Segun mi no. E tereno ta limpi. Nan ta yama e terenonan aki greenfield. Ready to use. No, bo tende ki di tin yen aspekto tékniko pakiko no por na Amstel. Anto, ki ta tin? Ta tin masha hopi aspekto positivo pa traele na na Otrabanda? No, shonnan, bo sa ki ta tin na Otrabanda? Problema i tras di problema. Tur e kosnan aki, nos tabata sa di nan kaba. Señor Charles Cooper i un komishon a presentá e koki den Konseho di Minister. Kadè Wilsu, Carlos Trinidad ku Carlos Monk. tur a tende na nòmber di Pueblo Soberano den un reunion di Konseho di Minister na 2012 pakiko tereno di Otrabanda no tabata apropiá, ku tabata tin diferente aspekto tékniko ku tabata hasi práktikamente imposibel i sumamente kostoso pa traha hospital ayanan den Otrobanda. Pero trankil shonnan, un ta e ta bai paga e daño finansiero kousá dor di traha hospital tres bia mas karu? No, abo ta bai pag'el. Anto dor ku nan no tin kunes ku bo, pasobra obviamente ke nan ta? Ta nan a gana? Shonnan ban bek. Mi tin ta bisa ku aki e lastu simannan aki den nos programa ki ora ku nos tin? Ta na Kòrsou so no? E atleta ta bai landa 50 meter schoolslag, e ta gana promé lugá. Ken ta bai tuma e medaya di oro? Jeff, ken ta bai tuma e medaya di oro? E ganadó, tòg? Den polítika na Kòrsou, bo ta gana bo 50 meter schoolslag, pero esun ku a pèrdè ta subi podio number un bai tuma e medaya. Esei ta polítika na Kòrsou. Ku esun ku ta bai bai tuma e premio dje ganadó, ta esun ku a pèrdè. Anto esun ku a pèrdè no tin kunes ku bo. Pasobra e plan ku el a presentá bo den bario ta e plan ku bo a rechasá. Ke men, unu, e ta drenta goberná bo, no opstante ku e ta pèrdedó. Dos, e ta pèrdedó, anto e tin rabia riba bo, pasobra e sa ku bo no a vota p'e. E sa, pasobra el a pèrdè tòg, pero e ta e ta goberná tòg. Anto di tres, maginá bo, leu mai esun ku a pèrdè elekshon pero tòg ta goberná. Maginá bo e kos mas erg. Esun ku hòrta e asiento ku apenas doshen voto ta sintá ku e minister di Finansas ta disidí riba abo kon bo tin ku paga belasting den e pais aki. Nan a subi OB di seis pa nuebe por shento. Nan ta tin kunes? Nos a bisa nan, ora gobièrnu ta kere ku e ta bai kobra mas sèn den kaha di gobièrnu pasobra el a subi e OB na nuebe por shento, lubidá! E no ta bai añele. Bo sa dikon? Nos a splik'é den parlamento. Ekonomia no no ta finansas públiko. Ekonomia ta konfiansa. Ora abo ta bon pa 100.000 florin no, anto nan nos bisa bo tin un pida tereno di 1000 vierkante meter riba kamin di Santa Rosa. Anto bo ta bon, e tereno ta di bo i bo ta bon na banko tambe pa un lening, un mortgage, un hipoteek komersial. Awe, den e Kòrsou aki, bo ta bai banko bai traha un edifisio komersial n'e momentonan aki? No, tur hende ta bisando nan ta warda mihó tempu, paso nan no sa ki direkshon Kòrsou ta bayendo. Nan no sa ki lei ta na kaminda. Úniko kos ku nan a eksperenshá den e último 28 lunanan ta pensamentunan ad hoc kon pa drecha finansas públiko, rematando e desishon aki riba pueblo su pòtmòni. Unda nan a bai buska pa drecha finansas públiko? Den bo pòtmòni ku e OB 9%. Unda nan a bai buska pa drecha òf spar sèn ku E fondo di kuido médiko den bo pòtmòni nan a bai kobra bo mas prima pa ménos kuido. Ayera bo karchi di SVB un ta na bo mas den e pais aki? Awoki tin un problema nobo, lechi pa baby. Nan no ke paga lechi pa baby. Poko di ta pamper. Ke men, bo tin un seguro médiko básiko ku no opstante bo ta pagando mas tur dia di nobo bo ta tende ku nan a skrap mas kos for e lista. Ke men, bo tin un gobièrnu lamentabelmente masakrando su pueblo. E ekonomia kompletamente paralisá pasobra e hende no tin konfiansa den su propio pais. Esei ta mi ta papiando di hende lokal. Shonnan, ami ta tin kombersashon ku un organisadó di fiesta, doño di un banda masha popular. Mi di kuné, Mi amigu, bo éksito ta ku kada bia ku bo a buta un fiesta, e sèn ku bo a kobra p'e fiesta, e espektativa ku bo kliente ta tin pa bo fiesta, abo a meet su espektativa. Ta p'esei ora bo a tira e di dos fiesta ku bo banda den World Trade Center, E hende ku bia pasá no a kumpra karchi pa bai e fiesta tambe a bin, pasobra bo ta tin un bon propaganda di boka pa boka ku tur a gaba bo promé fiesta? Paso nan tin konfiansa den abo sa kon organisá fiesta. Ya pa di kuater di sinku fiesta, bo a yega e maximum ku bo tin ku mester di bende na karchi kada bia ku bo tira bo fiesta. Pero dikon bo tin e éksito aki? Pa un simpel motibu. Paso bo kliente kada bia ku bo bin ku bo fiesta e tin konfiansa ku lokual e ta bai eksperenshá e kuater sinku ora nei di festeho, di e ambiente sosial ei, kompañá ku músika, Enkuentro sosial ei, agrupando miles i miles di hende bou di un dak den un goso, nan tin konfiansa den bo fiesta. I gobernashon ta mesun kos. Si no tin konfiansa, ekonomia ta paralisá. Anto ekonomia ta paralisá. E inversionista lokal ta warda mihó tempu. Lat staan esun djafó. Esun djafó, un ta bini den un pais kaminda kada seis luna tin otro un prome minister, un ku sero voto, otro ku sero voto. Ah, warda, esun e lider a muri pero el a laga un karta atras. No, no, e discurso, ay no, a firma, no, e firma ta bon. Nan a trae prome ku el a muri. Shonnan, un hòmber di ocho shen voto sintá ta goberná bo. E tin diesinku aña den politica pero nunca mas di mil hende no a kere den dje. Pero e ta bo prome minister. Di bo e ta, di mi no. Sorry. Den e pais aki tin cu bin un reforma. Anto e prome trabou ta para hortamento di asiento. Para hortamento di asiento. Ta cla ke fiesta di horta asiento pa tumba gobierno, ta cla ke fiesta di horta asiento pa forma gobierno. Anto awe, un bia mas, manera nos a bis'é, frakshon di MFK ta konsistent. E desishon di a traha hospital nobo den den riba tereno di Amstel tabata e mihó desishon. Nos a analisá dieseis tereno, inkluyendo esun di Otrabanda, anto shonnan ta tin kriterionan tékniko pakiko Amstel, ku a bira esun di dieshete, despues ku nos a para e fiesta di Aqualectra, a bira e mihó tereno disponibel, sin un edifisio monumental ku lo ma kibra trabou di trece aña. Shona, bo sa kiko a pasa na Otrabanda den weekend ei? Ku Gabinete Asjes, no, Pueblo Soberano, Partido Pais. E homber ku ba tende papia worata i kuenti trahamentu di hospital den Otrabanda ta mas barata anto mas lié. E manera ei, bo sa ke el a hasi ku bo? El a destruí un edifisio ku ayera tabata forma parti di un zona monumental kaminda pa treshen aña a wòrdu kuidá dor di tur e nashonalidatnan ku ta biba den e pais aki durante treshen aña. Nos a konserv'é pa nos a gana e título di ta Patrimonio Mundial di Mundu, no ku un edifisio, henter un kapital, henter un Willemstad. Nan a destruí e zona aki. Esei a pasa. Anto kiko pa capricho, gañando bo ke hospital ta bai sali mas barata. Gañando bo ke hospital ta bai ta kla mas lia. Shownan, n'e momentonan aki, segun e proyekshon, e draaiboek ku señora Jacinta Constancia tabata tin na momento ku e go ahead a wòrdu duná pa lokual nan tabata ta e proyekto grandi aki di un hospital no no ku lo solushoná problemanan ku tin salubridat pero en todo kaso ku nos lo buta un edifisio, nos lo buta un operashon, nos lo buta ekipo, nos lo buta un hospital pa tur esnan ku ta laborá ayanan awe na Seos optimal, efisiente, trahando un edifisio efisiente tambe na su konsumo di koriente pa na un dado momento por meet ku e standaardnan di awe. di awe. Awe e lo tabata kla kaba pa fin di 2014 lo bo ta tin bo hospital nobo. Awor aki, shona manera ku aki ta pinta, e ta bai bira mesun kos ku e proyekto di airport. Nan lo bisa bo e ta bal tantu sèn riba papel, pero ora bo bai wak lokual bo tin, 2017, 2018, e lo a kosta bo dos o tres bia mas tantu sèn, anto finalmente esun ku ta bai paga e preis haltu ta abo komo e komunidat. Kon? Atrabes di e prima ku lo tin ku wòrdu anunsiá pasobra e Fondo di Salubridat Públiko no tin sufisiente sèn pa por karga e operashon di e hospital nobo aki. To awe nos tabata tin un kompilashon di tur e tapenan di pasado pa abo por pasobra ta prohibí pa lubidá. Kiko ta e realidat ku a kousa awe tur lokual ta sosodiendo ayá na hospital? Sí, lamentabelmente ora bo no ta skucha, ora bo no ta tende, ora gobièrnunan ta kambia, anto esei ta e problema. Bosan bosan sa kiko e kòki ta? Drechi pa nos. Drechi pa nos. Nos tin sesenta aña ta tolerá gobièrnunan ta kai. Oh, gobièrnu a kai! Hòmbu, bèrdat nan ta malu, hòmbu, Chris. A bin un gobièrnu nobo. No, shonnan, ku kada kaida di gobièrnu den e último sesenta añanan ta un hende a pèrdè. Komunidat di Kòrsou ku no a bai ni Ni un stap dilanti. Lokual ba hasi ta dal dies stap bai patras. Ate aki, shen stap nos a bai patras den e ultimo binti ocho lunanan aki. Tur kos ta un problema den e pais aki. Deporte, dunamento di lechi na skol ta un problema. Tur kos ta un problema. Awor aki, na Suivisant, boso no ta kòrda stadion, kon e? Ordulio Willems? Nan a manda e meneer beheerder, nan a hasié asistent beheerder. Anto ora ki nan a manda e meneer di 74 aña bai chapi Ordulio Willems. Asjes a mand'é bai chapi Ordulio Willems. Nan ta kòrda kòrtament di kandal? Sí, nos brievenbus, nos a kabia e dokumentonan. Nan a mand'el, nan a buta un beheerder nobo. E beheerder nobo a disidí di subi tarifa di tur e vèldnan. Dos, el a manda, nan a manda un kontrakto awor aki, e bestuur nobo ku Ivar Asjes a buta, pa e meneer bai chapi tereno. Un meneer di 74 aña wòrdu ordená dor di Ivar Asjes pa bai chapi tene orde. Un meneer ku a kuida p'e último diesinku añanan, Ordulio Willems, p'el a sirbi deporte manera mester ta. Ta kosta un problema den e pais aki ku e gobernashon aki. Kumprament armanan nobo pa polis, kumprament di outo nobonan pa polis, kamaranan digital di inspurshonnan, 6.2 miyon florin pa 120 kamara. Ate Navarro ta skondiendo pa bin parlamento, Mike Franco ku ta di su partido, Partido Pais, di mesun ta yama reunion paso ta ta un interpelashon fuerte ta bai tin kontra e minister ei ku a bula tur regla di destaho públiko p'e drenta e deal ku e chinesnan pa kumpra 120 kamara pa 6.2 miyon florin. Weekend pasá nos tabata na na San Domingo, na Santiago, nos a bai wak un proyekto di 900 kamara digital nobo instalá rònt Santiago na Repúblika Dominikana. Bosan por kere ku e proyekto no a sali ni tres miyon dòler? Akinan 120 kamara a sali 6.2 miyon florin. Ban riba otro un tema, shonnan. Pero prohibí pa lubidá, mi ta spera ku um, bosan tur ku ta skuchando Radio Mas 99.7 òf ta siguiendo nos a traves di nos kanal di MFK, awe bo tin e kosnan riba un rijtje. Ken i ken tur ta forma parti di e desaster ku ta tumando lugá ayanan na otra banda ku e hospital nobo. Anto tende, skucha mi bon, ku nos mester di un hospital nobo? Sigur. Pero e problemanan ku e gobièrnu ki a kumpra trahando e hospital nobo ta nan desishon ku nan a tuma na aña 2012, 2013. No laga niun hende gaña bo. Nan tabata sa i nan tabata por a premirá for di un prinsipio, anto no lo a kita ningun honor, no, di gewoon sigui lokual nos a bin prepará. Pasobra awoki, riba tereno di Amstel, lo bon ta tin ku kumpra Sentro Komersial Colon, gasta 18 miyon ku nan di no tin, pasobra Schot a bai laga kaha di gobièrnu blo bashí. Dos, lo bo ta tin ku tuba debenan over di seos pasobra tin bo awoki by the balls, ku bo tin ku paga tur lokual e ke sino nan ta laga bo traha riba e terenonan ku e ta doño di dje. Tres, lo bo ta tin ku kumpra tereno di Amstel, Hamelberg, sorry. I kuater, lo bo ta tin no di basha edifisionan monumental, hinkando nos den un problema kaminda 300 aña di trabou a bai den toilet, anto nos a flushe. Pero ya, wie niet horen wil, moet voelen, lamentabelmente ta ku e desishonnan aki di e goberashon aki, Gabinete Asjes, nan no ta voel, so nan ta hasi manera scheid nan tin, pero di otro banda, esun ku si ta bai voel, ta abo, abo tata di famia, abo señora ku ta trahando, alleenstaande moeder, ku bo dos yunan, abo adolescente, young professional. ku a kaba di prepará bo mes studiando pafó, bo a retorná bèk bo pais ku masha entusiasmo mes pa duna bèk, pa bo laborá. Bo tin dos aña ta solisitá tur kaminda sin por keda kla. E otronan ku no a logra, pa situashonnan sosial, no a logra prepará nan mes, pero ku tambe ke un trabou. Kalke trabou. Salario mínimo mes ta bon. Tampoko no tin, shonnan. 10,000 hende sin trabou. Anto de paso, nan ta kimando treshen, kuatershen miyon, siendo ku nan tabata sa for di un prinsipio ku traha hospital na otro banda ta bai tin e konsekuenshanan aki. Ku bo tin ku kumpra terenonan ku bo no ta doño di dje, ku bo tin ku bai paga kosnan ku bo no ta doño di dje, ku bo tin ku bai derumbá edifisionan ku bo no ta doño di dje. Ku bo tin ku mishi ku kosnan ku ta forma parti di un zona di patrimonio mundial. Ata Balborda tabata sa di manda pidi UNESCO un advis promé ku el a mishi i duna bouwvergunning. Solamente ki nan a hasi? Nan a skonde advis negativo di UNESCO, nan a saka e bouwvergunning anto nan a kuminsá konstruí. Esei a pasa. Pero riba un otro nota shonnan, manera nos a bisa poko di i tambe e komunikado ku Amerigo Todey i Gilmar Pek Pisas a saka den siman ei, shonnan, hürmentu di edifisio di tersera a bin na moda bèk. Ora den pasado Gabinete Schotte tabata drechando lokual ta di gobièrnu pa buta su ámtenarnan den dje, anto zeg op kontraktnan di hürmentu ku edifisionan di otro, E gobièrnu, Gabinete Asjes a bolbe bai den mesun modalidat. Awoki ta sali for di Amerikanekamp Imigrashon pa bin hinkele den un edifisio den Prinsenstraat. Di ken e edifisio ta den Prinsenstraat? Di un hende. E hende tin edifisio kla pa gobièrnu por drenta den dje? Parse ku no. E tabata warda e kontrakt di gobièrnu di tantu aña pa hür, pa e por bai banko bai fia e plaka pa e por drecha e lugá. Asina nos tur pa hasi negoshi. Ha? Asina nos tur pa traha edifisio. Den banda di e edifisio ei, e edifisio bieu di La Ganga, ku nos a komprondé awor, poko di a gasta mei miyon florin den Pietermaai parkeerplaats su tereno. Boso ta kòrda Ivar Asjes a bin hasi e apertura di, boso ta kòrda Banko di Vakatura? E proyekto nobo dje gobièrnu aki, pa tur hende bin skrijf in Pa kua trabou? Kua trabou? Kua negoshi ta abriendo na Kòrsou? Ta un ta abriendo, Sambil. Kua mas? Sobrá tur ta serando. Tur dia bo ta tende di kompanianan ku ta dal nan porta sera. Fiesta atrobe shonnan. Pero tin un rumor den wandelgang den politica ku e edifisio di La Ganga ta relatá bèk na un di e parlamentarionan den koalishon su famianan. Ta p'esei mester a sali. A gasta mei miyon poko di den edifisio di Pietermaai, pero no, mester bai den edifisio, ta e lugá di mi kasá su su ruman ku ta e edifisio ei mester bai firma un kontrato. Ta p'esei a invertí den un kos ku no ta di bo, mei miyon florin, pues e mei miyon florin tampoko no ta di nan, pero tòg ta bai den un otro edifisio, bolbe invertí, bolbe gasta sèn, firma un kontrakt, pa e ruman di e famia di esun por haña un kontrakt di gobièrnu. Asina mes. Shownan, nos ta dispidí. Tempu bai laga nos. Tesla! Wak-e. San sa ki ta Tesla? Ta un kompania ku a bin ta traha outonan eléktriko pa hopi aña. Nan a kabisá ku un kos masha great mes. Power Wall. Bo por stack nan na otro. Shona, boso no ta kòrda siman pasá mi a saka un komunikado? Off the grid, bo mester ria ku Electra mas? Skucha mi bon, awe, skucha mi bon, awe shete di mei 2005. Poko poko, Aqualectra ta bai perdiendo klientela. Dikon? Pasobra nos no mester ri dje. Nos ta mas sabí ku Aqualectra den produsí koriente. Jammer, pero ta e realidat. Solushonnan práktiko pa nos tur por biba ku un ekonomia pagabel produsiendo koriente a base di produktonan di naturalesa. Solo, un bateria. Chris, Jeff, kla! Nos ta baha nos gastunan di nos kantor na mínimo. Dikon? Nos ta paga nos invershon bèk den sinku aña, anto despues nos tin 20 aña di panel solar ta produsí koriente danki na solo. Dios ta kobra bo p'e solo ke ta manda riba nos tur dia, Chris, Jeff? No, no? E gobièrnu ki si ta kobra bo zonbelasting. Shownan, nos ta yama bo un bia mas. Danki pa permití nos drenta den boso kas. Un felis anochi. Sintonisá djasabra awor. Ante dianan aki boso ta risibiendo yamada, no? Sí, shownan. Dos SUV nobo nobo, shownan. Djasabra awor, open house for di dies or di meinta. E autonan nobo nobo pa bo gana 27 di augustus awor aki. Sinku florin so so, pará dilanti sede di MFK. Pasa wak nan, shonnan. Dies or di meinta, te djasabra awor. Nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via Ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel.